ti masakbayan. Ano talaga nakasagana kan apok? Sige, ibaga akon kan katipod now. Do apay asyaklaan tinabangunam amang tartarabay kan ka, kabayatan ti panagdakkel mo. Di kagdanag, Lola. Naustuan ako ni ti edad. Adan nakam ko. Maawata kong ti amin. Basta ti kayat ko. Ibagayo ko makanyak no ayan dagiti dadakkel ko. Ay, amom apok. Diyak namnamaan adumtang ta iti kastoy apunto. Impagarup ko no umdasan kan kati adda kasasaad ta ita iti biyag. Lola, Kunak no saanan adumtang ti kanito. Nga ikagumaampay lang amon ti kinapundo. Maipapad ka nagiti dadakkel mo. pasensya kayon, Lola. Gamkas itinakon-akon. Adan nakam ko. Maawata kong ti amin. Iso akayat ko amamuan no ayan dananang kantatang ko. Kaya nakalaan, idi pinanawan na kayo ti amam apok. Anya? Dayta ti agpaiso Hector. Si ipod idin, saan min nga mo kaninanang mo, no sa dino tinapanan na. Basta nagpakadang agsapol ka no iti trabaho na, tapno maipaay na ti pagkasapulan yung agin na. Ngam saanan na nagsubsublay, kagrunaan na, saanan ang nagparparik na. Kasta ka di, Lola. Word, apok. Iso ada kami kaninanang mo, tinangi kang gumaan anang isakan ken ka, idi maladaga ka. Ngamga po iti rigat ti panagbiag. Kinasamitan ak ti anak ko, asyak pailakan o ti makaamukan ka. Tamapan ang trabaho iti adayo ang lugar, tapno mabiyag na ka. Lola? Gaputa talaga mo't amarigatan kami ide. Imanugotak. Kadagiti ununa abulan. Mayat pa'y man. Agpaupaw-it iti kwarta ti inam. Kakuyog ti surat amang ipakpakamaw. Anasaya at ti kasasaan na. Aging nga iti maisang aldaw. Surat laangan ang naggapukan kwan at tinaawat ko. Anya ti nakalana di ti surat na, Lola? Ipakpakaam mo na iti surat na, anak asawan na iti lugar nga ayan na. Kat saan ka nun ang makaipawit iti parakan ka. Anya? Day tatiag pa'y so apok. No pa'y kasta, nagnamnama akide nga ang mga numakonsensya ni nanang mo. Kat pawitan na kamutlaan. Ngam talaga saanan. Iso aman ipon idin. Siyaklatan tinagisaksakan kan ka Hector. Dayta ti si bubukal akin apod no. No apay asya akon nga apo mo. Tinabangunam kas dadakkel mo. Di mo nagkaskaso ti may papan ka dagiti dadakkel mo, Hector. Tinapatag, ang kakadwa tayo ka dagiti kabarkada ta, ha? Sa bagay mo't kit di Averon? Saan mo na basol ti basol da? Ti importante, naragsak ka. Un mo't kit di, ha? Gusto ka, Veron. Naimbag lang na tadda kayo barkadak. Oray kas kasano. Malipatak ti kawan na banguna kadadakkel ko. Katuan mat. Ganandamot niya apong mo bakit saan ka di? Di na kamat baybayan. Itad na amin na ka sa pulam. As-asikasuan na ka. Pudno day ta, Veron. Oh, anya pa larod ti sa pulam. Awan mo't kit din. Oh, putlagayam. Iso tuloy lang tatibiyag, Hector. Saan na nabaling awan na bango na madadakkel mo? Tandamot niya apong mo bakit? Amang ipaay iti amin na masapul mo. Kang runaan na. Adda kami abarkada, makanayo na kadkadwam.
Kasta nga iti panagadal mo, Hector. Nasayat mo't lola. Awan ti rumbo nga pagdanagan nyo. Nasaya at nga rundo kasta. Awan ka di matla ti parikot iti pagadalan nyo. Mga nuti na pakairamrama namin dyan, Di kay danag lola. Nasingpat ti apo ko yo. Siyak pa iti mairaman iti kumkumpurmi akalukwan iti pagadalan. Imposible mata. Kaya't ko lati makasigurado, tasayang mo ti panagadal mo no bilang laang apok. Imbagak mo tin lola. Saan kayong agdanag? Nasaya ti kasasad ti panagadal ko. Awan ti parikot. Maalang aron. Ay, anya na itararamidam nga ay. Assignment ko lola. Kat da iti ti pamanaknak nga ipampamaysak ti panagadal ko. Ay, talaga amat Ay, nasaya at nga rundo kasta. Maala, umunaak nga rudan ang maturong apok tanay. Rabi imatan. Engkanto matan maturog, apaman ang mairinpas mo na ita assignment mo. Wen lola, saan da ka pa kadanagan? Ayan nga tadagiti tropa. Sigod-sigod ano sumangputak diti pagadalan. Sabtendak mo tinadagos. Sakam to agigitan na mapaniji tambayan mi. Sakbay mga rugiti klase. Ngumapay nga itang awan damat. Imposible mo't nagpapadadaan naglangan ita. Imposible asan da apakaamuan. No bilang laan. Hector! Oh, Veron. Ada kagayam dita. Kunaklaki din na agpapada kayo kadagiti daduma kabarkada tanga awan ita. Kunak no naglangan kayo amin. Saan, Hector? Kasinsinami lang kadagiti daduma kabarkada ta. Nagkapuan nyo ngamin. Sigod-sigod mo't ni or-orayan dak no bilang adda masapol na pagsasaritaan tayo. Kinasarita mi ngamin ni Mang Miguel. Ha? Sino Mang Miguel? Dayo dito'y lugar tayo ni Mang Miguel. Mayata kasarsarita si ka. Nagsingpat. Madlaw nga do ti amuna. Kan ado ti masursuro kan kwa na. Agpaiso? Wan Hector. Iso ti nasayaat. Ito madamdama. Agkuyog ta. Aggindan ta na mapan iti lugar ngayong baga ni Mang Miguel. Sigurado ang mapan matla ang ijay ti daduma kabarkada ta. Madlaw nga min ama ay ayo da mata makisarsarita ka ni Mang Miguel. O sige Veron, sumurutak. Interesado akong matamakaam-amoy ti bagbagam Mang Miguel. Dayo iti lugar mi ni Mang Miguel manang Emmy. Masansan amapan iti pagadalan mi ket umungan na dagiti estudyante karama na dagiti kabarkada. Adda pay gundaway nga awisan na kami nga agpiknik iti igid ti karayan no addawaya. Ibiglay na kada kami dagiti sursuro manipod kadagiti agnagan iti Carl, Marx, Mao, ken Lenin. Kadagiti saan ang makaamam mo, dagiti nagan anadakamat ko, kat na-impluensya a personalidad amang iwarwaras iti makakanigid nga ideolohiya. Iti ababa sarita manang, manangal lilaw da. Kagiddan dayta, ipakpakaamuna kada kami dagiti pagkurkurangan kampay iditi gobyerno. Nga iso kano ti makagapo, no apay adinan intuloy ti panagadal na ije Manila, ta ipamaysa na laangan ti mangtulong kadagiti agtutubo, anamin pinsan kanon alinipat dagiti adda iti turay. Gapo kadagiti mangmangag ko idi nga ibingbiglay ni Mang Miguel, saan ang naigagara ang napanunot ko ti inak, ken ti kinapunno, ano addala ko matinasaya at anastrakan na trabaho iti probinsya mi,
saan ko man nga imadayo, kat di na kumamutan pinanawan iti na ni Lolak. Di tamutan nga inot arimusing tigurak iti gobyerno, kan kadagiti dadakkel ko. Kasano ay Hector? Sumurot kay tiyaw awis ni Mang Miguel Apaskan? Jay anibersaryo ti grupo da. Jay panangrambak da iti Cordillera day. Wan Hector! Wan veron, sumurtak. Mayatanak kami na dumdum kadagiti palpalawag na kada tayong agtutubo. No kasi nga dagundaway nga agdudupudop tayo. Uray siya Hector, kaya't may mati sumurot. Ganti na duma pa akabarkada ta. Di sumurot tayo. Nga masapol nga agpakadakpay ka ni Lolak. Diyak kahit nagdanag. Siyak, nagpakadakon kadagiti dadakkel ko. Bakasyon ka numat, iso pinalubusan dak. Sapay lang ko matapalubusan nakmot ni Lolak. Talagang kami nakayat ko ti sumurot iti awis ni Mang Miguel. Gananad ka iti papananyo apok, di kag subsubog ijay. Di ka agdanag, Lola. Nasing putak man. Ay, sa bagay ba't kit di, Ngam sigurado ka, saan anak kababain, Nang runa kat awan mo ti may pabalon ko kan ka kwarta. Mga nukunlaat nga dagayang masapul abayadam. Awan, Lola. Di ka agdanag. Naalanga road, ulitak, aganad ka, iti papananyaw. Wan, Lola, di ka agdanag. May kakarod maturog ang tanay, Rabin. Tapno masapa ka intun bigat, kat di ka maladaw, iti pagsisinarakan niyaw, kanagiti kakadwa. Nagkadu tayo gayang beron. Agasong may tauray latadlo aban tinagluganan tayo amin anang itulod kada tayo iti dayta lugar. Wan meron Hector, kabakiran matan iti dayta banda. Nanawan mat makita balbalay dito'y nang ituludan kada tayo nagiti nagluganan tayo avan. Awan nga rod. Tanakatin tayo ni ti dayto adiso. Kaya't ko maamuan nyo, nga dapay nas kanapag na rin tayo. Saan tayo pagayam anak Hector, Hector? Paangayan ti Paskan. Awan nga rod. Alan, rugyan tayong ti magmag na. Di jayan beron. Dayta dalan niya agturong iti bakir ti tinurong ni Mang Miguel. Umikan. Sumurot tamutin kadagiti kakadwata. Kamaudyanan na. Nakagtang tayo mutlangan, Beron. Ay, dayo mo ti dinalyasak tayo. Magasan ka ni. Malaman anak agtang tayo dito Ayos lang, saan ka di? Kita mo niya. Nakaragragsak dagiti sinangputan tayo iti day tapos iti kabakiran. Meron. Dapat na di agsasala. Kabayatan di pa nagtuktukar ti daduma iti ganisa. Makapayat, Beron. Ita lang ang nakaimata ka kiti kastoy. Uray siya karon. Panagkunak kat aging joyak dito, Hector. Oray siya ka. Talagang aging joyak lakit di dito Kita ang Hector. Ha? Ado dagiti mang sarsarabo kada tayo akabarbaro asangpad. Nakaragragsak da amaki alamano kadagiti kakadwata nga agtutubo adimtang dito Unan niya.
Okay ka, mabantamot iti ayan tabi ron. Makiam-amutamot ka dakwada. Kaya't masawon Mang Miguel. NPA kayo amin nga adda ditoy? Wen, Hector. Jak ilibak day ta. Si pupuso kayo, ngay manugot iti awis ko kada kayo. Isungawan nga rod matinaskan nga ilimed, wano ilibak ko. Agbalina, kanapod no kada kayo, nga inawis mi ditoy. Kastamat dagiti kakadwat. Binilin ko amin ida, asandang aglibak kada kayo. Mang Miguel, kanta ngay agsarsarita-tan, may papaniti grupo mi. Kaya't kapag pilyen, ngay suntumatlaan, taramid at kadagiti padam, nga agtutubo nga dan ditoy. Pagpilyan iti anya, Mang Miguel, no kaya't mo dagbalin akas kada kami. At talinagid kaan dito kabakiran. Wano saan, agsubli kay jay patad, nga masapol nga agrekrut ka itagbalin akakadwa tayo. Kas iti panangawis ko kada kayo. Ha? Sikati umuna nga agpili, Hector. Kalpasan na, isublat ko akasarita dagiti kakadwam, taiso damat ti pagpilyet, no anya ti kayakda. Mariknak amasan sa dudak idin nga agadal man ng Emmy. Kan gaputain tanam kon iti panunot ko, nga awan matla ti patag ko kadagiti dadakkel ko, isa binaybayan da kon iti dan na ni Lolak, pinilik nga rod tinagtali na udlaangan iti kabakiran. Dagos met asinanay nak ni Mang Miguel nga agaramat iti igam, nga ad-addapay anakaragsakak. Jakman amota saan man laasimkan iti isip ko idi, no kasanulaangan ni Lolak, no saan akon nga agsubli iti danana. Jak pulos na panunot asigurado nga agdana ganday jay, no di na kon mapasangpet pay. Basta ti amok, day din ti rugi ti panagbiag ko iti kabakiran, kas kamang ti makakanigid a grupo. Kat iti kaunaan agundaway manang, nakariknaak iti nagpaiduma ak kinaragsak ken gagar, gapo iti kabarbaro a kapadasan, iti dasig ko kas agtutubo. Apaman anasanay dakon iti panagigam iti armas, ad-ada nagbalinak anadursok, kat kanayo nak amagagaran tunggal adda dagiti operasyon mi, ama ipasungal-ngal kami iti ranget. Sige kakadwa, labanan tayo ita! Nagganas na talaga ti makirangat. Nang runa ita, tawanin dadanagak apulos akas iti damo. Kas lagagangay laangan kanyak ti makipimpin naltog kadag iti soldado. Tanayrwama ka talaga ni agaramat iti igam. Pagda napunta na kadwak. Iya banda tinagtaudan ti putok ang nakapunta kang kuwana.
Ijay nga mo ti pang turong iti igam ko. Bilibakan ka, Hector. Awa na pulos ti buteng mo no may papanan ni tiranget. Mapalpaliw ka tunggal may pasungal-ngal tayo iti rinupak. Talaga desidido ka amakiranget. Di ka pulos agbuteng. Gapu ka dagiti na isalay sa'yo kanyak sipod nagamam mo tayo, Mang Miguel. Maawata kami dagiti impalawag yu kanyak. May papan iti kinaawan ti serbi dagiti agturay. Pinaibay anda dagiti kaskanyak ngagtutubo. Hector, rumbang lang ngay laban tayo ti karbungan tayo kontra galagiti abusadong agturay. Nangruna ti karbungan mi ngagtutubo. Rumbang laeng, Hector. Kat mamati ak nga agbalin kanto anasayat a lider ti grupo tayo no dumtang ti umno nga aldaw. Anya? Makit-kitak nga dadapay anasaya ti pagbanagan ti grupo tayo no si kanton ti mangidaulo, Hector. Mamati ak nga dadantupay nga agbalin tayo nga epektibo kan nabilig nabaliki. Agyaman na kiti pa nagtalakyo kanyak, Mang Miguel. Awanan niyaman na. Kan maysa ibagbagak lang matipod no. Mamati ak nga agbalin kanto anasaya ta lider ti grupo tayo. Terabi. Pasiglangan nga uni dagiti insekto di kabakiran ti mangag. Nakaturog lakit din dagiti kakadwak. Ngamsyak. Ora niya taramidak. Diyak pa ilang makaturog. Sana mapuna sa pulos iti isip ko. Noon niya nga talaga ti lablaban ni. Iti kabayag mo tanti pa nagbalin ko ang miyembro ti makakanligid a grupo. Mariknak mo tanti bandog ko. Nabambanugak ang kalkalap iti kompormila dita. Nabambanugak ang makirangrangat kalag iti tropa ti gobyerno. Karonan na. Mabambanugak pa amang pampanunod. Noon niya talaga ti ideolohiya ngay lablaban ni. Malaksit iti dayta. Kailiw ko mo tinauli mo ka pa nagbiyak iti din na nilolak. Oh. Kumusta nga taytan nilolak? Anya nga tanti mapampanunot na maipapan kanya. Kalpasan na dyan nagsubli iti din nana, sipod nagpakada ka dumara iti pa nagrambak ti Cordillera day. Addan sumagmamano atawan tinapalabas. Mariknak, asahan akong anaragsak dito'y. Sana kas ididamo, at talaga ang magagaran ako unay taanyaman ni aramidan ni. Sapayawan mo tandito ni Beron. Pinili na iditi kampay di kat agrekrut laangan.
Tadi na kay tagbalinan anay ng NTA. Ngam, nalawag din na amok iti. Asaan mo't lang ang nagtuloy ang nag-recruit. Ta sigurado ang kinuna na lang iti tikas dyan ang nag-recruit. Tapno mapalabusan ang makasublin iti lugar ni. Ngam tikinapod nuna. Di na lakit di kayo ipapaaramid iti damang Miguel Cancwana. Anya day kunam, Hector? Mang Miguel, nauma ko niti kasasahad ko dito'y. Isang agpakada ako man, tagsubli akon iti din na ni Lola kiti patad. Si Papa Lubusak, iti day takid daw mo, Hector. Agpay sumang Miguel? Agyaman akunay. Isunalaan. Tamatalagan akmet, para ken ka. Apay, Mang Miguel. Anya ti pagdanagan nyo kanyak. Sigurado. Ibusan da ka dagiti militar. Uluyan da ka. Wano dagiti asino man nga otoridad ang makakita ken ka. Iti panagsublimi jay patad. Anya? Apay kuma, Mang Miguel. Gaputa kaduada ka. Kameng ka, di makakandigid ang grupo. Saan damat nga mo nakikapungak kada kayo? Saan ka din? Awan ti mailiman kadagiti militar. Una itura sino pa nga otoridad, Hector. Mamati nga muda anagbalin ka akameng mi. Akaduami. Iti lasod ti sumagmamano atawan. Katpatsyak, may sagmak ka, iti kanito nga da makakita ken ka nga otoridad. No sumalog kan, katagsublikan iti patad. Anya? Iti kanito ang matiliw da ka, Hector. Sigurado nga itorture da ka. Tiyakmat kayat ang mapasamak dayta. Isa pasensyakan. Ngam saan ka palubusan asumalogan ni patad, Hector. Ang talinawin ka lang dito'y kabakiran. Ngam ti may sagmak kagitin. Ala, panawan kan. Oo na yan. May sagmakak kan. Jack, bakit di kahit may sagmakak? Isuna lang ta. Talaga kaya't kundi pumanaw dito eh. Nauma ako ni tikas to akasasahad ko. Isama ka mo ditan. Agli basak lang na pumanaw dito yung kampo. Paman na makakita akit napigtas at tiyempo. Ang subli ako ni tayan ni Lolak. Ang maganadak lang. Tap na awan ti makakita kanyak ang militar. Hector, apo, kagyaman ang ka nagsublikan. Lola. Kunaklakit din no anyan tinapasamakin ka. Kalpasan akimbap kang ka iti makakandigid a grupo, apo. Ha? Amuyo na niya tinaramid ko, Lola? Amuyo nakikapungak iti makakanigid a grupo? Saan nairibak kanyak na ita, apok? Tanagdinamag dito'y lugar tayo na ita. Kalpasan ang nakasubli dito'y da Veron agayim mo. Kalpasan da di aldaw ang nagpakada ka kanya, kapok. Lola, pakawanan da ko ma.
Nagbidduta kitikas siya nagbalin na desisyon ko, idi. Naalilaw ak, Lola. Na-brainwash ak. Kaya't kung tagsubli tinauli mo kabiyag, Lola. Iso naglibas ako ni Kampumi kat nagsubli ako diti lugar tayo. Apok, panagkunak. Kasayaatan no sumuko ka kadagiti masatnan. Anya? Saan na mabalin, Lola? Sigurado nga uluyan, dak. Itorture dak lakit di. Anya kumaga po nga aramidan dakan ka na itangay, Apok. Gaputan mo dak imapagak iti makakanigita grupo, Lola. Isojak ka iti sumuko. Nga Apok, dagiti laang otoridad ti makatulong ken ka ang mga barwanan. Saan, Lola? Ang mga nuluyan, dak. Diyak kayat ti sumuko kadakwada. Katang, ay sumatlagayam amadlaw ang nabambanog kaunay anak ko. Ay, permi ananang. Ay, huwan gayam, ayan ti apo ko yo. Aday ti silid na, kat no medyo sumipgat mo ni tayin tulod ti amana. Nagpaspasyar da ka no, iso na banog siguro ah. Amano nakaturog pa yan asaan anangan, nanang. Nabsog ka no mo titay simbang paut ko nana, tanangad da ka no ka ni amana sakbay nga intulod na dito'y balay. Kasta ka din, nanang? Amano nakaturog siguro. Baybayan tayo nga roden, tanong makainan na, tadaman klase na ninton bigat. Dala nga road, ikamot agpulasan tamang rabi tayo batan kada tatang mo. Wananang. Ala, agar mo sarkan, Mike. Ang mga numala daw kay ti klasem. Nasapa pa'y nanang. Agiddan tangarudan ng mga na. O, sige nga, Rod. Daapong ngay. Saan da ka di ba yung mga nanang? Madamdamadan to ka noon, ta nagkapeda itay nakariing da. Kumusta mo't nga iti panagpasyar yung agama? Mayat mat nanang. Kas iti sigot. Ado ti nagpasyaran mi. Ken napan kami pa'y gaya medyo balay da. Anya? Insurot na kamanan ijay? Amang ano dama ko na ti kadandan na. Nasingpot mo't ni Auntie Mila, nanang. Inayayam ko pa yung amin na ading ko. Kasta ka di. Naimbag mat, no saan nakapakpakitaan ti madiday dya babae. Saan mat, nanang? Kat anya mo tinyawid mo nga intad ni tatang mo. Awan, nanang. Ta saan ba'y ka na nagsweldo, kunana? Kasta aya. Mala, agawa am nga rod timangan, tamapan ka nag-eskwela. Delia, awan ti trabaho mita. Nagpakadak idi kalman iti boss ko tatang. Nakisinukatak iti day off iti may sa katrabahwak. Idi kalman pa ngamin ang medyo maditiriknak. Kasanaw katapos mo ti bagay miti katatrabaho. Inton kuwan na agsakit kalakit nga rudan. Saan matatang? Kaya't ko lang amin ti makaurnong para iti matrikulan tumanan ni Mike. Umada ni manan ti panag-examen da. Apay, awan natin maitulong mo di amana. Sikala aminan. Awan mo itod na tatang? Obliga umot ngamin Anya kay dahita? Ang manailata na mapan na ipaspasyar di anak na. Awan na pulos maitulong na iti panagadal ti ubay. Diyak kaya ti dumawat tatang. Aging ga kabailak nga ipaiti kasapulan ni Mike, aramidag. Diyak kaya ti kaslag palpalama dumawdawat iti kwarta iti amana. Ay, no apay mo't ngamin apalpalubusam asumursurot iti amana. Nakpuskol mo ti rupa na dya lalakay. Taintun isubli na ni Mike, ima-ima nga agawid dito balay. Bayan yun tatang. Kas nakunakon, kabailak nga ipaiti kasapulan ni Mike.
jak kasapulan ti tulong na di lalaki. Anya launay ay ati pagsarsaritaan yung agama itay, kasla makapungpungtot ka. Kasino matisan ang makapungtot nga eh. Agasam, ta nagawid manan nga ima-ima di apo ko ta di kalman. Umanay latan di pa nangipaspasyar di na laing alalaki iti putot na. Diyak man amo ka ni Delia, apay nga minapalpalubusan na diyanak na. Nusakla ti matulaw. Jak pulos kahit nga agkita da nga agama. Awan babae na di alalaki. Jailatan may kadwa pamilya na ti bibiyagan na. Kasanumatan nga iti obligasyon na kanimay nga po ko ta. Awan maaramidan ta. Ta saan mo't akayat di anak mo nga obligaan di nalaing alalaki. Nga roda. Iso na panuy-nuyan. Ngamwad ako mamot bain na. Aramidin na ti rumbang. Sapay, amo ka masasayar mo't no daduman ni Delia. Nangruna no agis istorya ni Mike no kasta nga umaisukunan di amana. Sapay la kumangarod. Taamon to ni Mike abigbigan ti sakripisyo kan kuwana ti inana. Saan kumamaalilaw kadagiti ipakpakita kan kuwana jay nalaeng nga awan ti amona nga amana. Bagakon iti damo apaset ti surat ko, nabayagan ang nagsina kami iti asawak manang Emmy. Ngamjak pawpawilan ti anak ko as sumurot iti amana. Saan apulos ang napugsat ti komunikasyon da nga agama, manipod nagsina kami. Iso an aklon moten ti anak ko, nga adan sa bali a pamilya ti amana. Adda pa mabalaw kanyak dagiti naganak ko, taapay kano ajak dawatan ti sustento ti anak ko iti amana. Ti rason ko nga minmanang, kabailak nga isakad ti panagbiag mi nga agina, nga uray awan tulong ti amana. Ngam iti sabali abangir, amok iti bagik, at talaga amarigata na kon. Gaputa dumakdakkel ti gastos na iti pagadalan. May saak akahera iti may sa agroserya. Iso at talaga asaan nga umdas ti matmat gadak para iti kasapulan mi nga agina nang runa ti panagadal ni Mike. Agingga nga ada na panunot ko a solusyon ti problema. Jay ko na nga ibagam ka na kami kanina ng Maudilya. Adan na panunot ko a solusyon. Tapno sa anak unay amarigatan iti panang papaadal ko kani Mike, tatang, nanang. Banya nga day ta anak ko? Agabrodak laengan. Anya, padawab di anak mo? Kung nagpaisaw Dilya, kasanom ni Mike no pumanaw ka. Kan sigurado ka din iti daytaan na panunot mo. Sigurado akong tatang. Nanang, total, napigsa kayo pa'y matamang taripato kan kuana. Kan may sa, dakalan ni Mike, amunan ter aramidan na. Apay nga minasikalaan tagsakripisaw. Aba di mo obligaan di amana. Wen mo't anak ko, saan mo't siguro adakas ta anak na mo't ni Mike? Kan may sa, kanayon da pa'y nga agkita nga agama.
Naibagak mo tang kada kayo saan ka di. No disnudo amang ted, dinasayaat. Ngamkas makitkita tayo mat. Talaga nga awanday ta iti bukabularyo na. Kayat ko apanagnakankan kwa na, akabaila kapag turpusan ti anak ko, nga uray awan apulos ti naitulong na. Ay, Hala, adakan ka day ta anak ko. Sikat ti matulog, ta sikakat nga rod ti inaana. Kat sapay ko matagbaligi ka iti panggap mo. di mo pa kadanagan ni Mike. Tada kami ti makaamukan kwa na, anak ko. Agyaman naktatang, nanang. Anak, ada ko maibagakan ka. Anya day tananang? Manula atawanan, agkolehyo kanton. Dumakkel ti gastos mo iti pagadalan. Iso na panunot ko ti agabrod laangan, tapno makapagtuloy ka nga agadal. Papanam ngay nanang? Nagaplaya ka domestic helper di Hong Kong. Kat iti mabiit, ag-flight akon. Kasta ka di? Okay lang nanang? At damat da po nga kadkadwak? Kan, at damat ni tatang. Daitarod ko matidawatak kan ka anak ko. Asaan mo asansanan ti sumursurot iti amam. Amangan no mabaybayam ti panagadal mo. Saan nanang? Agadala ka na imbag? Kanawan mo dakas na sumurutak ka ni tatang? Ipaspasyar na klaang mat? Basta iti kaawan ko, agsingsingpot ka. Di mo baybay ang daapong mo, nang runa ti panagadal mo. Laglagi pam nga iso amapanak iti adayong agtrabaho, para ken ka. Awan tinamnamaom iti amam anak ko. Un nanang, laglagi pag ti amin abilin niyo. Nakapanan ni nanang mo ija Hong Kong. Di tayam mo no kasano ti kasasaan na ijay. No nasingpot matlaang ti agbalin nga amo na. Iso nga igaad mo ti agadal. Tapno adamot serbi ti panagtrabaho ni nanang mo ija balasiw tao. Un apong, agadala ka na imbag. Day tamo ta talaga tibilin kanyak ni nanang. Amomot nga isulaang ti agsaksakripisyo para ken ka. Iso adi mo ipapaayan iti sakit tinakam, wan. Un apong, Dakkel kan, iso nga amumo no asino at alaga ti agsaksakripisyo para ken ka. Uray saan nga ipagalti inam makisinarak ka ken ni tatang mo. Di mo kumaunay sansanan ti sumursurot ken kwa na apok. Tapno saan mo ta masaksakitan ni nanang mo? apong, Uray saan nga agtagtagari ti inam, no kasdi nga agkadwa kayo iti amam. Amok ang masaksakitan mo't laeng. Amken na nga med nga mga no as-asidagton tirik nam iti amam. Saan nga umdas ti paspasyar na kalaeng apok? Rumbang ko mga ipaay na ti obligasyon na ken ka, uray saan adaw-dawaton ti inam. Isu nga adaken kan amang timbang iti amin, Mike, apok.
Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta ka, Nay? Saan ka kadi amarigregatan dita? Saan mat, Nanang? Didak pagdanagan. Gagangay ti agdadamong umadayo. Mailiwa ka na yun kada kayo. Kumusta ngay ni Mike, Nanang? Ay na, imay man sinukon itayan di amana. Mapanda ka no maki-birthday. Diyak ko mapalubusan, tanda eksamen na inton bigat, ngam nagpilit mo't nga mate. Nanang, Madinsa ti epekto ti panang palpalubos mo iding agkita dagiti agama anak ko. Di mi mo't mapawilan na nakanayon na sumurot iti amana. Di mo't tuldog nga amana, kunam na awan pagkurkurangan na iti anak na no tigtignay. bayan yun, Nanang. Amo ni Mike Daytan. Nagsarita kami mo tun sakbay api manawak dita Pilipinas. Ngam isungsong ba dyan na laing nga amana? Imbagak lang arudin nga agripaso pa'y para iti eksamen na itun bigat. Ngam di nakmatingkas kaso. Talaga saan pa'y nagbaliw da dya lalaki iti kina-irresponsable na. Sapay ko ma, taawan ti madi nga epekto ti kadayon da pa nagkita anak ko. Sapay ko ma, Nanang. Gaputa kayat ko ang makapagturpus to iti kolehiyo ti anak ko. Ingka gumaak ti nag-apply kas domestic helper dito'y Hong Kong manang Emmy kat napagasatan akmat. Mabutangak ididamo amang panaw iti anak ko nang runakat kanayon da nga agkita nga agama. Ngam daytoy laangan tinabatbati a solusyon tapno makapagtuloy iti panagadal ni Mike. Idi pa'y damo manang talaga asaanan a kanunungan dagiti naganak ko, ti panang palpalubos ko kan ni Mike a makisinarak iti amana. Ngamjak met ngamin kayat nga ipaidam ti anak ko iti amana. Isu na laeng takaskas di asaan a nagbaliw ti amana. Irresponsable latta aging gaita. Aging ga ididandanin agturpos ti anak ko iti high school. Hello, Mike, anak. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasaya at mat anak ko. Dandani ka nagturpos iti high school. Unyarot, Nanang. Nagato nga rudon tar aramidan mi pa nag-prepare para di graduation mi. Naipatulod kon ti pagbayad mo kadag iti masapol mo iti panaggraduar mo. Bayadam to aminan, wan? Wan, Nanang. Di kagdanag. Wan gayam anak. Nagpakada akon kadag iti amok nga agawid ak inton graduation mo. Agbakasyonak di tayo ti sumagmamano nga aldaw. Nasayat mat nga rod, Nanang. Tapno at dakan to itong graduation ko. Maragsakan Nanang, tamakawit ka. Ay rumbang laeng anak. Dayta ti inururay ko, ti graduation mo. Dandani ka na agkolehiyo, Mike. Wan nga rod, Nanang. Excited ak mo din. Panunutam analaeng no anyan to ti kurso anak ko. Jay kap-kap na kam ti alaem a kurso. Wan, Nanang. Isungorot ating iti kanaimbag, no niya talaga ti pagtuyusan tiriknak. Adupay ti aldaw, anak. Sigurado ang nakapagpanunot kanton. Alangarudan, agpakada akon ta adupay ti aramidak. Aganad ka di ta anak ko. Ikumusta nakton kada apong mo. Paingay bakit?
Rapiin ng awan mo't ladya apo mo. Itay pa'y bigat ang nagsarak na nga agama. Huwag nga rod awan mo timbagbaga na sa balay. Basta ko na nangagkita na kano nga agama. Apay, saan nga mo di amana nga datag dandanag nga gururay iti putot na di taon? Talaga aduldog na dya lalakay. Awan manaknakom na. Daitaan, di kanayon ko nga ibagbagakan ni Delia, di pa'y laang. Binaybayan na mo't gaya makanayon nga agsarak na kita agama. Hanyagay ita. Hinimay mo't kit di Di na lang at mapanunutan nga agdandanag ta dito'y amang oray kan kuana. Ay kat siyempre, agin enjoy akadwa na ti amana iso akasta. Ay, kaasi pa'y ni Delia nga agsaksakripisyo. Tapno mapagturpos na laang di anak na. Irik-irik na nga ro di anak ta, bakit? Amo ka na sakit mo tinakom na agapoy ti mapaspasamak. Ngam kaya't nalaang mo ta saan amaawanan iti komunikasyon dagiti agama. Iso akasta. Di na napanunot agbalin abunga ti kanayo na panagkuykuyog dagiti agama. Kaslang arod, hasta sinagpayon tirik na ni Mike iti amana. Saan nga adayo ang mapasamak dayta? No adayo kat nga rod ni Delia? Kanti amana, ti kanayon akad kadwana. Ala, basta agyaman talaang tadandanin agturpos iti high school ti apo ko ta. Adan bunga ti panagsakripisyo ti inana iti balasiw taaw. Kasla kaano laang idinapan ka iti Hong Kong anak ko. Ita nakabakasyon kan. Ay nabakait, nabit lang aglabas ti tawan. Iso nga rod tatang, nanang. Kasladyak napupuutan. Ita agturpusan di apo ko iti high school. Way, anak ka. Adan bunga, dagiti panagsakripisyaw. Amo ka saan analaka ti pagdaldalanam iti adayaw. Ngam na ikarigatam, Delia. Para iti anak ko, aramidak ti amin tatang. Anak. Ay, nag-asat ni Mike, takasken ka tinagbalin nga inana. Ay, no sa bali laang, jak kamaw no nakaadal pa'y. Garot Ingkarik iti bagi kapag turpusak ti anak ko tatang. Nanang, uray awan tulong ti amana nga uray may sa kusing. Sapay ko mga raut, tabigbigan ni Mike dagiti sakripisyong para kan kuana. Amo namot nga na pulos tinaitulong ti amana iti panagadal na. Dahil nga road tinasakit. Kaslawan na nyaman na kan kuana. Di nan samot mapanunutan ni nanang nalaag ti agrigrigat para kan kuana. Naasinaglat ta iti amana nga uray kasjay dayja lalaki. Awan panunot na. Ay. Bayan yun nanang, tinapatag. Makita na nagturpos ti anak na nga uray saan atimulong. Dayta ti maipanakkel ko kenkwana nanang, tatang. Dayjayan ti anak ko.
Ay, makapasalibu ka gitirik na. Kastoy gayam tirik na ti agpagraduar. Kalpasan ti ado pa nagsakripisyo, makitak matlaangan ti bunga ti amin. Aggraduaran ti anak ko iti high school. Ni, pinayapayan nak. Maragragsakan at talaga ti anak ko. Excited nga graduar. Ngam, apay ato malangkyaw. Kasla da birbirukan na. Good morning. Ha? Anya ti aramidam ditoy? Apay nga da ka? Siyempre, atin darak ti graduation ta anak ta. Ay, legend eh. Pinayapayan na. Nagragsak ti anak ta nakakita kanyak, Delia. Anya ti kayat mo asawan? Kinasarita anak ta, siya ka na ti kadwa na nga umuli ti entablado ang mga awat iti diploma na. Anya? Okay lang mo't kan ka, saan ka di? Request ti anak ta dayta. Kat, tsak mo't kaya tapayan. Nakita mo't no kasano ti kinaragsak na nakakita kanyak. Nagpuskol mo tan ti panagruprupan. Kalpasan nga inabandona na kami nga agina. Di nakpay tinulungan anang paadal kan kwa na. Ita, adda ka dito'y ako namlansik ka tinaggastos iti panagadal na. Saan abalita ka ba ulamit? Naggapu ka pa yun iti abroad. Kaya tasawon dayta, kabaila mapagturpusan ta anak ta. Awan mo ti sa bala paggasgastusam. Sana kas kanyak nga da pamilyak amang namnama kanyak. Kinayat mo dayta isa ugunggunang. Noon da konsensyam, saan ka ko mga imanugot iti kayat ti anak ko? Sikamat Delia. Maminsan lang mo't daytoy. Isa pabusuyan mo ta anak ta. Kan agyaman agayam, tadi mo yung paedam ti anak ta kanyak. Pumanaw kay ti sangwanak. Agbiro kay ti sabali a pagtugawan. Diyak kayat ang makita ti panagruprupan. Panahon nak ditoy. Puskol at talaga ti panagrup-rupa ti diya lalaki. Kaya't mo asawan, isutiin mo ulit entablado akadwa ti anak mo. Tatang, iso ka no ti request ni Mike. Ay, anyan. Kat nabati ka maut. Ay, amang ano isukit di atin ang ibagay ti anak mo. Puskol rupa lalaki. Tila nagpainan. Awan na apulos ti kontribusyon na iti panagadal ti anak yaw. Numisukit din ti kundi marcha di entablado. Kasaritak tuman ni Mike. Ay, apo di pala na iti club na gunggunana. Saan na nanang? Mabalin asaan ang maawatan ni Mike ti Marikriknak. Ti amo na siguro kat okay laon day jay. Kahit anya nga iti imbag am kalpasan ti graduation. Saan ako na nagtagtagari tatang? Diyak kaya't amaperdi ti aldaw ti anak ko. Oo, na yan. Daytan, di ibagbagak idi pa ay. Pinalubusam tumot nga may nakanayon da nga agkita. Di, ti amo ni Mike, okay lang amin nga aramidan da nga agama. Ngarod Bayan yun, nanang. Diyak kaya't ada kami iti anak ko ti agriri. Kabalak pa'y mo't nga ibturan ti amin. Wan angam kaasi ka pa, anak ko. Anya nga ron ti planom ita. Saan ako nga agbayag, nanang? Tatang, agsubli akto ni Hong Kong. Ituloy ko ti agtrabaho para iti panagkolehiyo ni Mike. Daka mo noan niya ti sawak, Delia. Marikrik nabi ka ni nanang mo ti saam marikrik nam ita. Mapukaw tumatlaang dahito'y tatang. Mailiw-liwag kung tumatlaang ti saam marikrik-nak. Kabailak ti agsakripisyo para iti anak ko. Anyan. Hanggang salwada mo tabagim anak ko. Di mo patayin ti bagim iti katatrabaho. Panunutan mo ti bagim Wan ngagpay Delia. Katsapay la kumata mabigbig to ni Mike ti sakripisyong para kankwana. Sapay la kumatatang. Ngam saanan anapatagday ta?
Basta maitad ko ti obligasyon ko para kan kuana. Tapno na saya at to ti masakbayan na. Naragsaka kong tatang. Nanang, amo ka dinakbaybayan ti Diyos. Isulaang ti pagkapkaptak kadagiti kastoy a pagtantibiyag ko.